arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu duymuş olduğunuz bu ses. Sağ tekerlekten gelen bir ses bu. Başka sesler de var ama bariz bir şekilde gelen sesten bahsediyorum. Oldukça rahatsız edici. Sesin sebebini araştıracağız bakalım neden kaynaklanıyormuş. Direksiyonu hafif sağa çevirdiğim zaman kayboluyor. Sola çevirdiğim zaman şiddetleniyor. Evet. Hafif sağa çeviriyorum, kayboluyor. Bırakıyorum. Ses artıyor. Sola çeviriyorum. Fazlalaştı. Anahtar aldın mı abi? Mesela. Önce öbür taraf akisi değiştirmek lazım abi. Kesilmezse bu tarafta değişecek. He. Ama önce öbür taraf değişecek. Öbür tarafta bir şey yapmış. Yağı biraz dışarı Tamam. basmış. Sökeyim mi öbür Tamam. tarafta? Sök.
Gres değil mi? Zaten gres bittiği için ses yapıyor. Evet. İçindeki Evet arkadaşlar, aracımızın tamirden sonraki test sürüşü. Gördüğünüz gibi hiçbir ses yok. Hem araç hem ben o kadar rahatız ki şu an. Porye bilyesi değiştikten sonra çok ciddi bir rahatlama oldu. Ayrıca tamirciye gitmişken aks başını da değiştirdim. Dönüşlerde ses yapıyordu. Bir tamir serüvenimiz daha böylelikle sona ermiş oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.